No yog ncaim dab laug nws quaj quaj, thaij rau cia rau nej saib na. Dab laug. Muaj noj tsis muaj dab laug tuaj koom thiab. Peb yeej xav tuaj mus cas los tuaj tsis tau li. Ua li hos zoo ntawd pem dab laug ces zoo siab tshaj os. Ua li ntawd. Ua li ntawd, pais tias seb lub quav no seb tus tuaj li cas, ua li ntawd. Txiv laus nkawd ho txog caij nkawd pais seb nej tuaj puas laij. Ua li ntawd. Dab laug wb pais os. Ua li ntawd, yog txawm yeej sib nraud nej puas tuaj, tuaj peb sib nyiaj na. Ua li ntawd, muaj dab tsi los yog tias ho tuaj tsis tau li siab xav thiab no los ua kuv noj peb caug thiab ces xyov yog tuaj tau tsis tau thiab, qhov no mas yeej hais tsis tau na, txiav txim tsis tau. Yog tias tuaj tau los tuaj, tuaj tsis tau los peb mam sib hu xov tooj kom paub tau tias hnub no neb ob tug yawm yij neb ho rov qab lawm no ces kom peb ho zoo siab na. Tham li ntawd. Tij laug mam sib ntsib os. Mus sib ntsib no. Peb tuaj peb mus. Ntawd yog los mas mus neb. Ua li os. Mus zoo neb yog li na. Ua li os. Dab laug mus na. Mus zoo na mog es cov lub teb chaws dav dav es koj nyob sab tim ub, peb nyob sab tim no ntshe tsuas ntsib lub xov tooj na mog. Niam Npliaj neb ob tug tij rov qab los txog teb chaws yus tsho tsuj tsho npuag li kuv hais niam Npliaj tus me mob qhov phem qhov tsis zoo rov qab coj los pov coj los faus rau teb chaws Nplog no, pov nram dej hiav txwv kom neb ob tug tij rov qab mus kaj mus zoo, kom txoj sia loj li lub ntuj, txoj sia ntev li tus dej dav li lub ntuj, kom neb ob tug tij khov kho na mog. Es qhov phem qhov tsis zoo ntawm niam Npliaj ces twb coj los pov tseg teb chaws no mog, es kom nws mus los kom nce toj muaj zog loj nqis hav tsuas muaj zog nchav xwb Yeej Npliaj na. Xyov thaum twg peb tej me kwv tij yawm yij yawm dab mam tau tuav tes no na mog. Ntshe peb tsuas pom hauv lub xov tooj xwb li na mog. Li no mog, cov dab laug txom txom nyem twb tsis muaj tsis rau kuv tus tub mog na, mus zoo na mog. Nrhiav laib nyab nrhiav kom tau nyab, yog kuv tub nej nrhiav tau nyab tau neej tsa teb chaws no ces kuv tej me nyuam txawm ob niag laus tsis los koj niam koj txiv laus laus los tsis tau nej cov me nyuam los ho los xyuas peb. Ho yog tias ho tsis laib poj niam teb chaws no ntshe nej cov me nyuam ntshe tu siab nrho yuav tsis los teb chaws no thiab. Twb los pom peb teb chaws, pom tej dab laug, koj mus yug teb chaws tim ub koj yeej tsis paub teb chaws no tsis pom koj tej dab laug tsuas daim duab hnub no los pom tiag tiag lawm. Koj txiv peb laus tag na mog. Es xyaum ua ib tug neeg zoo li koj cov tij cov wb na mog, es kuv zoo siab kuv tub nej los pom peb na mog, es tsis muaj dab tsi rau koj li os. Zoo siab kawg, zoo siab na mog. Zoo siab na mog, es mus zoo na mog. Twb pom peb no ces mus ntu puav ces yus tseem hluas ces kiag los qab los sai. Peb pais los, tsis pais ne, ib ob xyoo tom ntej no neb ho los na mog. Yog ib mus ib ob xyoo mas rov qab los yus tau yog ces yog kuv niam kho rov qab los saib nej os. Tuaj pum mej tag nrho lawm ces ntsib mej los. Los los peb txom txom nyem peb twb ua tsis tau yam zoo siab tshaj plaws, mej tuaj ua tau kawg mas mej tuaj yoog peb pem zoo siab kawg nkaus ua rau mej ob tug kwv. Twb ua tsis tau yam tsis rau nej, tau kawg li os. Zoo siab kawg ua tsaug kawg mas. Mej tub tsis mus ho los, tsis mus nrhiav kom tau nyab, kom tau ib tug nyab hlub hlub koj na mog. Ces peb pais lawm, nej cov mus nej ho tuaj thiab na. Nyob noj mov no. Koj mam nrog cov zaum no, koj zaum nrog koj tus hluas nkauj. Kuv xav zaum nrog kuv tus hluas nkauj xwb. Zaum nram qab koj tsis tau zaum nrog hluas nkauj sab tu siab. Nej tuaj nrog peb nyob, peb tuaj nrog peb dai siab no. Phooj ywg, yuav mus lawm ces mus los. Peb mus ces los pom peb ces nej rov mus ces peb nco nco nej hab, yog los nej sawv daws na. Mus ces los pom peb sawv daws, peb pom koj ces zoo siab kawg nkaus li os. Fais tas los txhob tau lub cav yog txog, txhob tau cav, txhob tau cav. Tuaj pes tsis laij. Pom koj ces zoo siab tshaj plaws li mog. Nco ntsoov li mog, nco ntsoov rau hauv lub siab li os na. Tej tus ntxim yus siab li los yuav. Peb mus lawm, peb tsis tau koj mus. Laus lawm zoo siab, los saib txiv peb sawv daws, nej lwm xyoo los saib peb dua na mog. Ua li niam tais, coj niam tais mus. Ib hmo saib muaj sij hawm rov qab los saib koj niam tais. Dej peb mus tsev yuav muaj sij hawm rov qab los saib koj. Kuv hlub koj nco koj niam tais. Ces thiaj mus ua ib siab ces nej lawm no mog, twb tsis laus lawm mog, ces mus mog. Mas txhob quaj na, mus zoo kuv tus me na mog. Ua hauj lwm txog ces yog 30 ho tias hauj lwm no ces ho tsis sawv rov qab tuaj, tus sim pem no ib ntus ib ob peb hnub mas rov qab pais. Mej pais tuaj na los? Pais seb hnub puav yog tias peb ho noj peb caug. Peb lawm koj txhob yeej ncu peb mog. Ib mus yog ua cas mam rov qab, yog tsis los hais koj twb mam koj niam paub los. Ua li na.